हर तरफ फिक्र को दौड़ा के थकाया हमने। आऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Govoro bičanog Mesija alaihissalam Ludhiana, 4. november 1900 godina iz 14. dio. On dalje sada govori za neki vrline što se nalazi u islamu. On dalje kaže i neka vama bude jasno i pamtite ovo. Allah ostavio otvorena vrata za ovo umat svog riječa, znači ovo vrata za objava je dalje otvorena. I ovo je dokaz za istiniti časni Kur'an i istiniti časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ovo je svježe dokaze i za ovo surat Fatiha nama nauči doa na ovo riječima Ihdina siratal mustaqim siratal lazina namta alehim. Surat al-Fatiha ayat 6 i 7. Allah kaže uputi nas na pravi put, na put onih kojima si dao blagodati. Ovo anamta alehim, znači put onih kojima si dao blagodati. Ovo dua nama pokazuje da ovi vrline što je Allah podario poslanicima i ovo je očigledno jasno najveći blagodat koji Božji poslanici su imali, to su bili ovo Božji blagodat kroz njegove riječi i to je bio vrh da su shvatili ovo Boga i vi treba da budete poželjni za taj blagodat. I zato ovo ajet nama uputi da vi tražite ovi Božje blagodati, ali ako u naša sreća nema ništa i Allah neće podariti nikome na ovo umat ovo blagodati i onda i ovo vrata za ti blagodata vrata je do sudnjih dani je zatvorena, onda recite meni na ovome da li nije klevet za islam i klevet za časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ili je neka vrlina. Ja vama kažem potpuno istinu, taj čovjek koji ima takvo vjerovanje, on osramoti islam. On uopšte nije shvatio bit za šerijet. Islam ima cilj, islam zahtjeva od nas da čovjek ne samo vjeruje kroz riječi, kroz jezik da nema Boga osim njega, nego da on u stvarnost ima vjerovanje u džennet i džahannam. I na ovom svijetu, na ovom životu, da on bude upućen taj život koja je džennetski život. I da čovjek bude oslobođen od kanđa od grijeha na koji su divlji ljudi zauzeti. I ovo bio krajni i veliki cilj. I ovo bio čisti razlog za vas i druge religije. Oni uopšte nemaju takvi primjer. Svaki može da tvrdi nešto ovako, ali ko može da pokaže ovu stvarnost u tome? Ja sam pitao od Arije
Arijesa, to su hinduski vjerovanje, i pitao sam od kršćani, ovo Boga, što vi pričate, koga vi vjerujete, da li imate neki dokaz za njegovo postojanje? Ali oni, osim riječi, nemaju nikakvi dokazi. I taj istinski gospodar, što predstava časni Kur'an, ovi ljudi su nesvjesni od njega. I da bi poznali njega, ovo bio jedini put, jedan način da bi imali Božje zborovi, Božje riječi, Božje objava. I ovo stvar napravio potpuno drugačije i na vrh islam od druge religije. Ali jasno, ovi muslimani zbog moje ovo suprotstavljanje, oni su poricali ovo vrline koja pripada u islam. Treba da pamtite dobro. Čovjek jedino može da bude oslobođen od grijeha kada potpuno on ima vjerovanje u Boga. I ovo je taj glavni cilj za život, da čovjek bude oslobođen od kandža, od grijeha. Vidite, jedan zmija očigledno izgleda lijepo i jedno dijete možda da hoće da ufati. Ali jedan mudar čovjek zna da zmija ugrisiti i ubiti. I on neće biti hrabar da ufati njega. Ali čak ako bude, ako on sazna da neki kuća, neki soba postoji neka zmija, on neće uđe unutra. I isti primjer je za otrov. I čovjek shvati da otrov, čim se neko pojeo, i on će uzrokovati smrt. I on neće biti hrabar. I zato dok vama ne bude siguran, dok ne budete sigurni da grijeh je opasan otrov, ne može da spasite vi sebe od toga. I ovo vjerovanje ne može da imate dok nemate čvrsto vjerovanje u Boga. I onda šta je to razlog? Zašto čovjek hrabar da počini grijeh? I uprkos on vjeruje u Boga. I on ne mu bude jasno da šta je grijeh. Nema neki drugi razlog u tome da oni nisu potpuno nemaju potpuno znanje i shvatanje za ovo grijeh. Ne bi ovo stvar, ako islam nije uputio prema tome, onda islam također bila takva religija koja nije završio svoj cilj. Zato ja vas opet kažem, ovo bio istinski cilj za islam. I kroz ovog stvar mi možemo da oslobodimo od grijeha. I to je da imate Božje riječi, Božje objava. I kroz ovog Božje riječ čovjek ima čvrsto, potpuno vjerovanje u Boga. I prema tome čovjek bude siguran da Allah ne voli grijeh
i on kazni za takvi ljudi. Zato grijeh je jedan otrov koja počene od malih grije i onda vodi prema velikim grijesima. I na kraju čovjek stigne do nevjerovanja. Ja hoću da vas opet kažem, svaki narod, svaki nacija pokušavaju da se oslobodi od grijeha. Na primjer, ovi Arijesa, oni vjeruju da to ne može biti pročišćen od grijeha osim kroz kaznu. A kazna za samo jedan grijeh znači milijone ponovnih rođenja. Osim ako osoba prolazi kroz te ponovna rođenja, a to nikada ne može biti oslobođen grijeha. On kaže kod Hindusa, ovo religija koja se nalazi u Indiji, i oni kažu da čovjek ne može da bude slobodan od grije dok ne prođe kroz nekoliko puta kao reinkarnacija. Oni misli kada čovjek preseli, njegova duša se rodi ponovno na oblik od drugi form mogu prema njegovo dijela. On može da bude čovjek ili može da bude životinja ili može da bude mravo ili bilo šta. Ali oni kažu to se svaki put on promijeni i to može da prođe miliona puta taj osoba. I kažu opet on ne može da bude čist od grijeha. I dalje običani Mesija alejhi selam kaže na ovo stvar postoji još teškoće. Pošto svi stvorenje je griješan, onda kako može da neko spasi? I još čudno je kod njih, kod ovo Hindusa, da oni kažu ako jedan čovjek, ako jedna duša bila spasena i poslije neko vrijeme opet Allah njega stira iz ovo mjesto, na primjer od džennet, Allah istira njega i kada se pita od njih kako je moguće ako je čovjek već bio spasen a vi kažete onda zašto bi on bio istiran od ovo mjesto, onda oni kažu jedan grijeh bude sačuvana. Sada neka vi razmislite o tome, može li ovo biti dijelo sve mogućog Boga? Šta je više, ako je svako je svoje stvaralac, a Bog nije taj stvoritelj, i onda šta je potreba za Boga? I onda oni kažu svaka duša je stvorena od sebi. I onda zašto je potrebno da taj čovjek ili taj duša pokorava Boga kada je Bog nije stvorio? I onda on dalje kaže, a drugi, ovi kršćani, oni su mislili neki drugi metod za čišćenje od grijeha. Oni kažu da treba da vjerujete Isus kao Bog i Sin Božji. I kažu on je otkupio naše grijehe i sam je postao proklet kroz razpeć. I nauzbillah od toga tražimo Allahova otočište
kako oni to misli. Samo pomislite kakve veze spasenje ima sa svim ovim. Spasani od grijeha predložili su još veći grijeh, označavajući čovjeka kao Boga. Može li biti većeg grijeha? Šta je više, nakon što su ga proglasili Bogom, požurili su proglasati ga prokletim. Može li biti veći drskosti i nepoštovanja Boga? Oni su Boga pretvorili onoga koji je jeo i pio sa svih prirodnih potreba, i ako Tora jasno kaže ne postoji drugog Boga ni na zemlji ni na nebesima, ova učenja bila zapisana na vratama, na prozorima, na svakom mjestu, tako ovo Biblija kaže. I kako je može da oni su napustili svoje učenje i napravili su kao novi Bog. Jednom sam pitao jevrijskog učenjaka, da li pronalazite bilo kakav Boga koji bi trebao izaći iz Marijine maternice i da ga tuku Jevrije? Njegov odgovor je bio da ja to ništa osim klevete i nema traga takvog Boga u Tori. Znači, kako kršćani su napravili Isus kao Bog ili Božji sin, običani Mesija al-Islam kaže, ja sam pitao jedan jevrijski učenjak i pitao sam da li postoji kod njih u Tora za takav Bog koja Marija bi rodila i Jevrije su ga tukli. On kaže to ne postoji kod njih, ni u Tora ne postoji za takav Bog. Onda dalje on kaže, naš Bog koja časni Kuran nama pokazuje ali govori je taj da je on je jedinstvenost, on je jedan. I taj dalje on kaže da je kod Židova Bog je jedan, isto kao časni Kuran govori kod muslimanima, kao da Bog je jedan. I oni ne vjeruju za jedan čovjek da je on je Bog. I ovo je taj očigledni stvar koje Jevrije su znali i bili su uputeni i zato oni su suprotstavili Isusa i da do toliko mjere da njega su razapetili. I prema tome je jasno da su Jevrije bili prorečeni Boga koji bi se rodio od žene, ne bi su se tako žestoko usprotivili Isusa da to do te mjere da su ga optužili za bogohuljenje i razapeli na križ. To jasno pokazuje da uopšte nisi bili skloni prihvatiti Isusa kao Bog i Božji sin. I vidite
običajni Mesija a.s. govori da je taj gospodar, taj Bog što Islam nama govorio, šta je časni Kur'an nama govorio, to ne postoji kod druge religije. Dao on primjer od Hindusa, da oni imaju vjerovanje kao Bog ne može da oslobodi ljudi i ne može niko da dobi spas. Svaki čovjek prolazi kroz milion put kao reinkarnacija, duša promijeni oblik, svaki put novo rođenja. I kršćani, oni su napravili Isus kao Bog i Božji sin i ta je stvar opšte ne postoji u Tora, u njihova knjiga ne priča o tome da bi napravili čovjek kao Bog. I ovo tema još nastavi, onda ćemo inšallah sljedeći put. Assalamu alaikum wa rahmatullah.